Tinapalabas? Gapo iti panakaburburtya ni Dorothy iti anak na, kinasarita na daytoy, ket nagsaludsudan na, no agdadagsen ti balasan. Ngem inlibak ni Jonah ti kinapudno. Iti sabali a bangir, naatap met ti turog ka ni Dominic. Gapo iti kaadalatay ti sirmatana, ti ay-ayaten na a babae. Aging nga imawag ni Jonah. Kat dita ang napagsaritaan da ni Victor. Imbaga ni Dominic, ang nag-leave ni Victor, iti trabaho na. Itagagayem, dinggan nyo tituloy tinobela ang napauluan. SIIT Iti Barukong. Mas tawak. Masapul ka di ni Victor ti mga ramid. At dumat ti sabali ang mekaniko da iyay. Sa anak unay ang nakaturog iti rabii. Gapo iti panang pampanunot ko iti kasarmi ka ni Victor inton bigat. Kastoy gayam tirik na ti dandanin may kasara. Awan matipin ti problema mi. Mapan kami jay simbahan. Apakaangayan to ti kasarmi. Kat mapan kami pa iti pakaangayan ti resepsyon. Magagaran ak unay. Dito na. Isuda ito yung mauawa ka. Anya nga tatibagana. Hello, Jonah? Hello? Agyaman nagtasidong bata matlang ti awag ko. Anya tibagam. Tayo mawag ka abigbigat. Ang preso ka di tinadamag ko. Anya tinadamag mo? Diyos ko. Amulan samet tanti may papalitik alay sa amin kinikrisulta. Hello, Victor? Dengdengganak? Ko, Jonah. Anya kami tinadamag mo? Kuna ni Dominic. Nag-leave ka kano iti trabaho. Ang preso? Uwen. Makabandog mati ka na yun nga overtime. Iso nga, di mawatak iti bakasyon ko. Dahil dati makagapo, ano? Ada sa bali akayat yung aramidan ka ni Griselda. Anya? Awan, Jonah. Anya ko, mamat karamidin mi kini Griselda. Nasayat no kasta, Victor. Tasyak lang tirombang ay kasal mo. Jonah, mabalin ka di nga lipatin tanday di anapasamak ka data. Ha! Naglaing kan no kasta lantan ti bagam kanyak. Naglakat ti manglipat iti kasya na pasamak, Victor. Jonah, please. Awan na nyaman kan ka, ha? Ada na pasamak ka data. Kat sana mabalin na lipatan talatan. Naalam mo ti amin kanyak. Nadadalan ti dayaw ko. Kanta nag-leave ka magtani ti trabaho. Kaya't ko agsarak tamanan. Anya? Saan? Kakayatin? Di nagpagpungtusan, Victor. Taitanyaman nga oras. Nakasaganag ang mangipalgak iti napasamak kadata. No maibusin ti pasensyak. Saan? Pangaasim ko, Majuna. Awan ti pangibagbagam iti napasamak kadata. Please. Pwes! Agsarak tangaron. Diyan kami na ibaga dagiti kayat ko maibaga kumakan ka. Gaputa adda ni Mami tinagsarakan ta. Sige malangin. Kaanong rot kayat mo panagkita ta? Inton bigat matlaan. Anya? Diyos ko. Kasano ko maamakisin narakakin kain ton bigat. Ininto ta isumot ti aldaw ti kalay sa amin kinikisilta. Hello, Victor.
Nangag mo ka di yung bagak? Kuha, uwen, Jonah. Mayat ka ngayon ton bigat, di pa nagsarak ta? Uwen, Jonah. May atak. Kasta ti kayat ko, Victor. Ado nga min, tinas ka na pagsaritaan ta. Okay, namnamak day ta, ha? Uwen, Jonah. Victor, di mo kat simple lang ti pakangayan ti kasarta. Apay anarkosan mo ti simbaan. Uwen, Griselda. Gapon ta kayat ko. Nga oray basit to dagiti tumabono. Ket napintas to ti pagmaltsaan ta nga agturong itinadag nga altar. Asino nga rin ti tinangdanam anangarkos? Awan ti tinangdanak, mahal. Ado nga min dagiti gigayim ko ang nagbolontaryo. Talaga gayam nga do ti gagayim mo. Talaga nga ado, mahal. Isong awan ti problema. Amo, mahal. Diyak may ladawan tinalaos aragsak ko ita. Gapo ta iton bigat. Agkasartan ton. Oy, mahal. Kastoy gayam tarik natag kalaysa. O ala, paspasan pa nga rin tiyag pataray, mahal. Tapno makadanon tamatel iti pakangayan to ti resepsyon. Kitaan tamat, no kasano ti panagsagana da. Naglaw ko iti tinot ni Victor. Nagdanag itimbagak. Nga ibutaktak ko tinapasamak idi kada kami. Amuna ka balang aramidan ti kasyay? Kat no mapasamak ti kasyay. Dakala skandalo. Mabutang giloko. Nga ang mga nukaguranton ni Griselda. Ba nagkakayat ko mo ta mapasamak no bilang? Tapno siya ti pagtinakan ni Victor. Auntie, anya taramida. Tapno umanugot ni Chona ang makikalaysan kanya. Oh, Tsaka mo, iho, awan mapanunod ko. Nasurok at alo atawan ang nagdatdato na kinkwana. Ket nalaos aragsak ko, idi naklon na ti ayat ko. Ngam, ay, diyak marik na, ti panagayat na. Iho, mabalin saan pa'y anak kasagana. Iswa, di na pa'y napanunod ti ibagbaga makalaysa. Ngam, aging gat kaano ti panaguray ko. Inton, purawan di uwak ako nada. Oh. Saan mo't nga ta, iho? Si kamot. Kinapod nun. Gapoy tinalaos. Ako nagkrikrikat ko. Kaslasaan ako na makaibtor. Ha? Ne, ano ti kaya't mo asawan, iho? Diyak may baga. Ngam adda pagpatinggaan ti kinaanos. Rabiin. Namtsak ta may waksi ni Victor iti panunod ko. Agsarak kami inton bigat. Isulatan ti atas panunod ko. Chona, iha. Um, Kaya at saan ka pa yan nakatulog? Mabalinta ka diti agsarita, iha. Anya ka di man ti pagsaritahan ta, mami. May panggap, Dominic. Apay ni Dominic. Ngamin, adda na ibaga na.
Tanda ni kano saan ang makaanos. Di anya. Lawagan niyo kumano niya, dayta. Matuukan ka noon, hayen. Ta iti relasyon niyo. Madlaw na. Isulaang ti agay aya. Pues, no kasta ti pamati na. Di agsina kamin. Anya? Kayat mo ka ding agsina kayo ka ni Dominic. Kayat ko lang agbalinin anawaya. Lumatuo ka na kasi ti kunana iti relasyon mi. Iha, sikat ti makagapo. Gaputa, di mo amo asubalitan ti ayat na. Iti anya pa'y laang. Anya ti kayat na. Inakron ko mata na. Ti tartariga kaya na kat marik na namat kuma. Napatagken ka. Mami. Umanugot ka nga minan, iha, iti idardarirag na apa nagsimpayon. Saan pa'y nga ita, mami? Awan pa iti panunod ko na tabanag. Basta, kasta lang, mami. Sanak pa ya makiasawa. Adayta, nakaluto akong iti pamigatan mi ni tatang. Ni Victor. Hello, Victor? Hello, mahal. Saan niyo kumaunay abay-bayagan ti grupo at kinitatang? Masapol ang masapat tayo ang makadanon iti simbaan. Wen, mahal. Sigurado, nakarubot kaminton. Inton umay na kami dagasan ni tatang. Agyamanak. Sige nga ron, mahal, ha? Urayin niyo latan ti umay ko pa ng dagas ka na kayo. Wen, mahal. Adayta, nakarupat akon. Wow, nakapimpinta sakit kasi suot ko. Sigurado, kasla masulot ni Victor ang makakita kanya. Iha, Ha? saka naman. Nakarubot ka man. Kwa? Mami, Oh, sa dino ti papanam ko na. Apaya di mo sungbatan ti saludsud ko. ada atin darak a birthday party, mami. Oh, sino ti agkasangay? May isa ka dagiti batchmate ko, di college sak. Kasta ka di. Ngam, abay nga ron akasta ti arawat mo no birthday party ti papanam. Apay, mami. Madikadi dito arwat ko? Gabin, iha. Ulawak manin. Iha, abayan. Kasla, pusipos. Di pa nagkita, mami. Iha? Iha! Tuda! Berta! Ising! Umay kayo! Umawag kayo iti ambulansya! Titaray tayo ti ospital ni Tuda! Gapo iti kinaaday tirik na kanyak ni Jonah. Kasla nakaragdag sa ti barokong ko. Tinasayat. Awagak man kit di ni Parimulo. Hawisak man kit di nga ginom. Ay, napayagan na jak nakita. Parang sungbata na tihawag ko. Dayta, naidayal kon. Mailiwak pat kinkwana. Adita. Hello, pare. Awising ka kung mga ginom. Nabayagin dahi di pa naginom ta. Ha? Adda ka iti simbaan? Sa bali talaga ti religyoso Apay, sino ti agkasar?
Anya. Victor! Kulak na basit lang ti dumaray ti kasarta. Uwan, Criselda. Inawa ka kami na kitinasingit ang kakabagyan mi. Ket, adita, imay damit. Nasayat no kasta. Tapno masaksyan damat ti kasarta. Nagbayag mo ni Apo Pali. Magagaran akong amarugyan ti seremonya. Ang tutor ka laang mahal. Urayan talatan. Magagaran ako ng mga mo. Apaya di mo't lang ang rumor ti doktor amang tamtaming ganito na. Oh, ni Dominic. Isuda ito yung mawawag. Nasaya at matimawag. Tapno maipagakin ko na ti amin. Hello, Dominic, iho. Hello, Andy. Aday padamag ko. Hala ting itik iho. Ngamawan panawin ko adumngag no anya manday tangay padamag mo. Gaputan na laos pa ilaang ti panagdandanag ko ita. Ha? Apay? Intaray minito na dito ospital. Ngamin, natali mo daw. Anya? Waniho, kataging ka ita. Saan pa yari mo ti doktor amang tamtamigan ko na? O sige, umayag kita. Sana mapaling at ka sa mapasama kong kuana. Sige, iho. Umay ka nga ron dito yung ospital. Napambaram tumatin amang iba ganoan niya ti kunam nga ipadamag mo kumakanyak. Doktor, kumusta ti kasasaan ti anak ko? Anya ti sakit na? Awan sakit ti anak yo, ma'am. Anya? Apay nga rod, anagulaw. Kalawanan ni ti puot na awan sakit na. Gagangay lang ti agi na wakas kan kwa na, ma'am. Anya? Aginaw ti anak ko. Itipahin. Ulbad! Kinumpanak! Sa kang ulbad. Sinaludsod ko idino akinaw ka. Gapo ka dagiti makikita kidi asin niya les ti panagkinaw ken ka. Ngam ko nam asaan. Sayta. Mapanagnagak nga agtadagsan kan. Pagawanan na mami no nagulpudak ka na kayo. Sino di ama tisigog mo? Ni ka di Dominic? Apay nagsangit ka! Kung batam ti talugtog ko! Ni ka di Dominic ti ama tisigog mo! Saan, mami? Anya? Masaan nga iso? Sino nga rod? Mamati kayo nga tanay bagak? Sino? Si Victor! Saan? Huwag ka di nagitinangag ko. Sure? Dominic, isay ka kadipay nagdagdag iti saritaan ni ni mami. Wal. Nanggag ko amin ngayon pa. Masikot ka. Katnipay Victor ti ama na. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. SIIT ITI BARUKONG.